الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى. نشهد جميعا أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أمي أنا تعالى أنا كبرى. Kelefamina anga nyonda kapo kombina ni nanya kabene am faka saya polima slama be ki se koke kaben polima angola aussi parikelena ansi ni subonamina to bani kala kamani soro am fami bana ala fanam biena fana ka amuso fana che bamba pe ka tu ako nunu ye kingi ko de ka sin ko do angilingali be fo wati be saya min kala bi ambam so fana ka saya ko ka ta furu ko e jone yera fana sa to fana ko na ni ngali poser la ben na ko mo sika dika ko ele ka baba ko ko kasoro sika ta la ibesa ala ka sallallahu alaihi wasallam aya fo afdum so ye fatima be de ka to mo ko yin sani ko mo mi ta ko lika laje chokoroba kanyina maya beke ana muso yo kanyina maya ke o yo kadden soro ke ala taala kitila ka ko chokoroba na ala ka ke bamba toye ko karo kelete na dulana muso ke dawa ya la nanga ma chate jate yere la mama ko na muso wati jolle dulana no de ni tuma fanga chokoroba e koni e bana ele woru la le dotini musoke mo shiti de la muna ko do ni no don fonte salona ko ala taala kelebe akaton nyami akaton leri ma akaton lumi ala kelene kalo chokoroba na musoke to nyoma ila nyina ma afrana la nyan mama ni nunu be sala ko to ko kelema ni selma be ka fangele ni nunu masa ko to ko kelema lute ka fangele muminu ni be fangelen fe Allah taala ko qur'ana kono ko muminu ni be liniala eliyina o ye muminu ni blayroye sijina o ye kafiru ni blayroye bebe duwa wule ke ala maneni che ala marjine dilama chembana amuso tola ko ala yere diena ka ba muso chama ka muso foro le ke maye mami tuna kwa muso bela pinkanga adama den so akilare muso ni sabari le kaka sanga ni wati be adama dem be ni sabari le kaka ame dunya la tiya kono na fili na kele bambali ni a ko minuna na fatala ni mila ka lon ka fa la ben se ale beda ele ka nin kele le besa ele man nin kele le besa ele ka nin juya ele besa ele man juya ele besa ele ka nin nyana ma ke besa ika ke ma ke besa ika ke du ma ke besa adama dem kaka ka ko kele be min la be o le jani sa yake min sala mun ke to nye mune katom madde mena kankanya na ma flana dia no le bara mawi to go so slamo ame saranya rokuna kabanga slama bela subunda e tasi yoroye subunda e hakilla di yoroye subunda kanga adama den sedi ayere maka adama den ke maye mami maye rokun labe kan wati mako ame Allah taala dali kaliman yakul mani ambe malamu kala ame na kuma sujet dama kambi ode flanga boye ni kile flani ni na anga kuma be bori tawidu le kam kosala parce que tawidu e bara e ode kadi adam taala adama de ka bara be tema o yemunye ka ko ke alaye ka son alaye ka foko adam taala ni diena ala be sonani ma mais ka to tuwa bulaya nyana ma ya marasani na be maria fitini mini cheche fo eye mawbe wole farafina ko yo e bem do ni cheche ele je moru le wole slama ele kato muri banani ngolela ikato sela berela la fe ikato sela chengela la fe I hadu kelele nambela ikana sala wallahi ni sala kan ju donina ini ya lasi alama ele sala ki to mbarala ele komika arjina ko datula donc ame sala anyera kuna ka be barak mama ole flanga foye ni kafu ndole la ka beka abe chela kaula be musala kaula
muso ka ko fitini ko ka taa ɲɛɲini ni muso gbɛlɛya bila la kan ko ka taa ɲɛɲini muso yɛrɛ fana b'a kalama o ni ɲɔgɔn cɛ muso bɛ i muso ɲɔgɔn lasu ko ka taa bɛrɛlala fɛ e ye setana den ye e ye filangafo ye n'i kɔni sala k'a sɔrɔ adamadenw b'a kalama k'e i bɛ nin baara de kɛ i su kɔni tɛ ma seli ka silamamusow tanga ka bɔ bɛrɛla ma ala m'o kɛ la ka silamamusow tanga ka bɔ taali la bɛrɛlala fɛ ala m'o kɛ la ka adamadenw yɛrɛ tanga ka bɔ setana mɔgɔ ma ala m'o kɛ la bɛrɛlala ni cɛngɛlala bɛ se ka mun nafa ɲɛ e ye mɔgɔ min ye tubabuw ka baara la yan ele ye tubabuw ka baara kelenw de la mɔgɔ min ye borila wari kɔ k'a gbɛn ka mina ele fana ye borila wari kelenw de kɔ k'a gbɛn ka mina o masa yɛrɛ bɔla sɛgɛla o kɛtu ile bɔla nɔgɔ la cogo di ha kɔnɔnafili man bɔ a la yɔrɔ de ka ca ni adamaden yɛrɛ kɔnɔnafili la a bɛ taa yɔrɔ min e bɛ muso ye a n'a cɛ cɛbara gbɛlɛya ka gbɛlɛya ka gbɛlɛya a ma la a b'a la yɔrɔ min musonin dɔ bɛ na ka a nɛn bila a kɔrɔ dɔrɔn ne ka taa ɲɛɲini de dɛ i b'ale fana ye a b'i la o fana kɔ i k'a ɲɛɲini ya ɲuman ma a ne sera mɔgɔ ɲuman dɔ de ma ko mori ko adamaden bɛrɛbɛrɛ ye cogo di ka limaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma ala m'o kɛ la i j'i laja k'i to i tunkan na k'i to i sigiyɔrɔ la baara bɛ baara la i kana diɲɛ a ma i kana sɔn a ma n'a dir'i ma n'a cila ka na i ma n'a b'i bolo portefeuille la a bɔ i ka portefeuille a y'a lafili a b'i ka bon na i y'a den i ka bon fan dɔ fɛ a bɔ i ka bon na i y'a lafili musow nin ladilikan ye aw ta ye nin ladilikan ye cɛw ta ye ka limaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma ala m'o kɛ la mun de ka filankafoya bonya alaw taala ye parce que filankafo ko k'ale bɛ dɔ fɔ ala ka gudokow la filankafo ko k'ale bɛ se ka adamaden makoɲa dilan filankafo ko k'ale bɛ se ka adamaden ka siniko fɔ a ye filankafo ko adamaden e miiriya b'a la k'a fɔ ko ala tɛ se min kɛla k'ale bɛ se o kɛla ka sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ sa ka sɔrɔ ale yɛrɛ ye safɛn ye ale tɛ se a yɛrɛ balila tɔɔrɔya nata ma ale de kɛtɔ e balila i ka tɔɔrɔya ma ala ma an tangala ka bɔ ninnu ka barata ma amina kira ko sallallahu alaihi wasallam man ata arrafan ko ni mɔgɔ mɔgɔ bɔla ka so kɔnɔ ka taa ninnu dɔ la kelen fɛ yen walama ye telefɔni ta k'a wele weleli min kɛ t'i bolo dɔrɔn i ka to foli min kɛla n'a ye foli ni weleli ni yɛrɛ kɔfɛ ko tele 40 ala t'i ka bato fɛ tele 40 ala t'i ka seli fɛ a do fɔla ko adamaden ka baara fɔlɔ min filɛtɔ kiyama la o de seli ye mais yalaw adamaden de nɔfɛ ala bana k'i le ka seli min na o adamaden yɛrɛ tɛ se foyi kɛli le ye ala ma diɲɛ min ma e ni mun kɛli ka kɛ tɛ s'i ka taa s'i ka miiri yɛrɛ kuma ala ma limaniya ko ɲuman di la ma nin wajibili bɛ kɛ su ni tele mais wallahi o bɛɛ n'a ta adamaden dɔw bɛ nin lamɛn ka ban ka taa kolonfila fɛ ni ala banna tolo min datugu la ni ala banna dusukun min datugu la n'a diyali ye ni kuranna laji k'a bila dusukun kɔnɔ a tɛna limaniya la ni o banna kɛla adamaden na waati o waati ye silan ye k'an tanga ka bɔ dusukun daya ma ala m'o kɛ la amina k'an tanga ka bɔ filangafoya ma ala m'o kɛ la filangafoya bɛ se ka ye adamaden yɛrɛ fana na kɛwale dɔw la hali i ma taa mori bara a dɔ ye mun ye mɔgɔ min bɛ sigi k'a fɔ ko anw ka kabila la anw ka famille na anw tɛ furu nin don voyage tɛ anw bolo nin don anw tɛ voyage nin don dɛ nin don voyage interdit mɛ alaw taala ko hadisi kudusi kɔnɔ ko adamaden aw dɔ bɛ ne alaw taala nɛnina ka ala nɛni cogo di ni ka ala ka lon nɛni k'a fɔ ko anw tɛ nin kɛ nin lon jugu le tɛ kari jugu le tɛ est ce que i ka lon nɛni wa walama masa min ka lon da ɲininkali don i ka ala le nɛni wa walama i ka lon nɛni lon m'a yɛrɛ dan karo m'a yɛrɛ dan donc ninnu fana ye filangafoya kumabaw de ye silama bɛ furu kɛ waati bɛɛ silama bɛ sayafoli kɛ waati bɛɛ ni yɛrɛ nana kɛ sababu ye wallahi ni ma fili samedi dɔw yɛrɛ bɛ ban samedi sayafoli ma ko sayafoli tɛ kɛla mun bara samedi a mɔgɔ min natɔ sayafoli yɔrɔ k'i tɛ se k'a bilasira bon farafin caman munna ni nin idew de ye a fɔla cɛkɔrɔbaw bolo ka tɛmɛ a fɔla musokɔrɔbaw bolo ka tɛmɛ a fɔla kabilaw bolo ka tɛmɛ k'a sɔrɔ ani tigi cɛ ka jan ɲɔgɔn na diinɛ faamuyali ko ɲuman k'o di an bɛɛ ma ala m'o kɛ filankafoya bɛ se ka ye adamaden fana kalikan na mɔgɔ min bɛ kali fɛn wɛrɛ la min ni ala tɛ kelen ye ne ni san bɛrɛ cɛ ye filankafoya kuma fɔ dɛ ne ni n ba kaburu cɛ ye filankafoya ba fɔ ne ni n ka karamɔgɔ ni yɔrɔma cɛ ye filankafoya ba fɔ mɔgɔ n'i bɛ kali ye kali ala la walama i ma kun danfɛn wɛrɛ k'i kali ala ka danfɛn dɔ la k'i bara na nin ko ye ko nin ni alaw ta ala t'a fɛ ko nin yɛrɛmu ka bon ne ni kuranna cɛ ne ni sanfɛrɛ 7 cɛ ne ni bakara cɛ ne ni n fa fure cɛ
ne ni ba kaburu che ne bamso ele fa ni setu ma ya de la kaburu kono ele ka na femina la me kaburu kono era kuma ra ko era bara mu ala mi ka zani ka kanyina ala ko ki kali ala ka damfena damfeni ka sani damfembe wale ala kara Muhammad me ki kali ala kara yera la o haram nyen me ni tum ka kan ni out me se kan la fena femini ala be se ga autorisation wale ala kara damfena so yera ma tebe kwanye kan ala kara yera la donc nous yella li kaye slama fotani ka wali ka senia ka kali ala la wala ma yima ko kali kali fembere la ikana I hadu de fembere kuna Qur'ana ayat do be ka loya a ayat do Qur'ana sura mina tumado mo slama klaje chaman seli kara di sura wali sura fla do Qur'ana la ne ko ni mado ni slama kemesi yorma kemela e be ta soro bisigi wala ma bi woromla inna a'tainaka an kullu wallahu chaman mesel nole otawa ni yɛrɛ ka mafilɛ fajiri bi fɛ mɔgɔ min k'a kalara fajiri la bi ni k'a mafilɛ o ka ca dɛ qul wallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sura ni tuma dɔ n'an y'a ye a ayaw man ca aya filanan min bɛ qul wallahu la ni silama k'a kɔrɔ lɔ qul huwallahu allahu samad an mako bɛ samadu de la arabu kana ni kama ko as-samad monsieur Cissé nya meni nage anu miya bala ka fo ko bolo mi basi ton ka tse ka fo igala parce que ne bolo be se mso wa fo nya martonta o biya ka fonta ha abashina ka aboy o tawa muna parce que a semaine doni na sabatini donc adama de mese kan yi semaine ala jama o be se nana sigila bona ki ko semaine ala muna parce que dengana ya be ambe bolo ka fokate na bi aja ni lani mala ka fokati ko semana fe na be parce que bi ko semana o tawa ni ka ye bi an sigini me étage kanya an ma drone ka foko étage ni sabati ni me ni nege o be tabi o tawa dan fem be la je du bolo ko ka kadam na kadam fa dunya la ba ma est-ce que ala de la ka fo ka donya ko aw ka wule li bra lo bonne la wa cheni kala be cheni ko be banka sega ere maka ala wule ala bo ka ko wuja mo be na kana allah samad masami alay baby jigi seme masami ka ite ko da jigi ko abi jigi yamna abi la do kanya I hamina ko min nanima ala taala bando ya ka di Qur'ana ayaw be kala ngolo sunu dele men nan tarasila ayaw ma wallahi amani rekawani Allahu samad mawbi jigi sebe masami kani jigi yala Allahu samad an sigini ma subunda minani anya subunda la foli ko no do yedi an fa sala ma semeni kelembo an muso fana tuna ko mais an slamaw ni mun kali kaka ama fodi innali la ye an sona ka foko ala le dina kaninke ala taala an beye ala taala ta inna an lillahi an ye ala tale wa inna awfana lillahi kata ala marajiuna me kose kata donc en islam on a cette certitude qu'alors qu'avant masab do lebe bimin bekela aw man jigi sebe masaw le kan sera wati belaya wati koko be an so an be an yera sensinzi masaw le la o ko so ala kara ko sallallahu alaihi wasallam ko mu'minin ka ko be yere de ni ala taala ko nyuma kaye abe ala ko nyuma non ka ala fo ala be banka do fara ka hereka ni ala ka ko dula se ama abe sabari ala be sabaru fana yele maka ke here Allahu samad akoroga boda nam ko be koro fasari an ga nyana ma ke kele nam bela wallahi ambele kamadi ka so ma boda Allahu samad sura ni meji lomi ala karaka sallallahu alaihi wasallam makka ka ki damateme ko ki damateme ala ko la ni te o man ni limla ala ka Muhammadu eko ko anye soika alala aw me emani ngaw ele ka alawo adani me ka bo sani le lawa adani me ka bo lulu le lawa ele yera ka alai ala sugu dumanye aw ka jo lata uza manata salita tan ukra aw modo amo labe ka bo tamaro yiru le la aw man ka jo labe ka bo faraw le lawa nan wono aw ka jo lo labe na mina aw fana man ka jo tolo me ele ka alani anya ta yela ele ka alani yera bo lambi abatodi muso do yaso dama teme le toy sadi ala koni yere ala subi
mais ani Allah taala masaya mafle abena na kana jabi ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aye jabi ni kafiruma ani ka jabi ni mamu sikani me ala kula ala bena ya ko fay qul Muhammad afad ni ngalaw qul Muhammadu nani mapiye ala yera to ya foye afoye Allah o be mani ngali kala ala mina jo ahadun ko kelembele ala flatay da masaf flatay ala taala kelembele ka foye ko sika boyera jo kelen to lu bolo jo fla to bolo jo saba to bolo samia jobe teleman jobe olu ni jobe maka bunda famela ni samia ka kuna bo talika ka ka joni mo betauma ni telema ka kuna bo talika ka ka joni mo betauma mais ana ko pane ana kasino bema ale ana ye ahadun kelen mi dafa arabu kana ni ko wahidun we kelen mo mu ka madrasa ko fitina ma bekan no be ko wahidun ni adu te kelen na wahidun nika wahidun keta fala isnen o te fla yawa nika isnen fo keta fala salasa me ni ko ahadun kelen mine dafa ni tala nika le kelen fo isika fla ma fo Allah taala ko qul huwa Allahu ahad afoye ko ala min manini ngali ko da ko ka ala sugu foye ala ko ka tole ko ala ahad kelen mi te dafa Allahu Allah taala jo samad digi sene mansalo hamin gbelon na be adama denka masami molole Allah taala masami te waka don jigi akoro e masami ko na yala dunya na kono fembe beye faranyonga ka ne Allah taala wole me be ka wole ni da mo te kene ala nyino foyi na yala beye ba ala batoma islama kana ke dungolo boka ambe ka kafiriye o te foyi bo ala ka masala ala ka yere wasa ka masala akana ke dafo ngoro ka foko anga bato lebe Allah taala la sawala nanga bato ke abe no subhanallah Allah taala ka ayere wasa amma ko te aka jona e daka jonka kola ale Allah taala yere ka ayere wasa ka masala lam yalid afoye ko Allah taala mande so wala yulad dema Allah taala so tema Allah taala so wala yakul lahu kufuwan ahad ala ni fem foyi te kelenye deme bagatala ani femboni te ñofe atume sangulo dan wati mina ama adama don la mosriyala ama dino la mosriyala ama kote anna ka fokanya ka dani fe maflani de fo be mina be kote mina kalima nya fo mati ambe maro tala wala amina islamo flanka fo ya bunda ko fe ame suje flana mi tubu ala ole tonoli e fenye aye fanga soro bi islamo ka sigida la farafina aye fanga soro islamo ka sigida la tubabula na fola ko tonoli ne ba dam na ini ni re chelema na fola ko tonoli ne ba dam na ni furu chelema na fola ko tonoli ne ba dam na ni furu muso chelema islamo mune ka tobi Allah taala kenine ka mone jongo jongo ye tonoli ke fenye ko ta jatila tonoli ka islamo wi no tono o te miri ka fo London na to Allah taala be na hakela sigi haketima chebe amuso tono muso be che tono be ka nyo tono amu yara be tonoli ke ka fo ko normal e komi ka di anya bi nambo fo no be mo la sawa ya tonoli la ako furuta wa fem te tala kele ko agba ko chani muso ko fem flam ye sila no kuna ben kila jada ikana sa ki muso haketuga ikana sa ka haketuga no te kiamalo ka fo ko cheka to fo la kiama kenika ko ala mara ya fama tei ni dunya nyana ma ya bana ka so ini mami ma ya fa nyoma ha yorodo le na to yorodo kunna ya fati yorodo la ala yere le be haketa ka Allah se haketima ka fa chani muso ka noy ante teria ka ta la uta la fe ka fo am flaba ya fa nyoma kiama tei automatically isala ka momi ga haketuga momi sala ka so ifanya yake baka kiama ndo ha to ni libere anya la jabi chau koko to ni me muso koko to ni me chani muso ka kiti bale kiamalo ebe ta furu kemena bo kiamalo surtout slama furu surtout farafin furu kiama furu kemeni bishegi problème ma ben no te kiama be furu be kele anya saka arina so me furu kala flabe ta ka nyumu jugu ye kiama kenega muna to luka fanga so chete muso hake dilama muso te je hake dilama besigi ni me bendi mi me nyongoro
tele fila bɛ kɛ sawa la tele fila bɛ kɛ ɲɔgɔntɔɲɔ la tele fila bɛ kɛ kɛlɛ la tele fila bɛ kɛ sawa la est ce que ɲɛnamaya taɲalen tɛ mais ni bɛɛ ka tɔɲɔli ma tanga muso le tɛ tuɲa le hakɛ in fana y'a ta cɛ le tɛ tuɲa tuɲana n kan k'a bonya n kan k'a ka hakɛw d'a ma ni bɛɛ kɔni ka hakɛ ma tanga la tanga an ka société la farafinna komi tubabula i b'a ye k'a fɔ an ka furu bɛ sabati mais n'an ma siran tɔɲɔ ɲɛ n'an ma siran hakɛ ɲɛ ha hakɛtɔ tele la bana ɲɔgɔn ma kiyama lo dɛ an bɛ tele yɛrɛ de la ba ɲɔgɔn ma kiyama lo an y'a fɔ an bɛ segin k'a fɔ surtout muso b'e bolo e muso i dɔgɔninw t'a to yen i ka maaw t'a to yen tɔɔrɔya b'a kan i muso tɛ jɔn ye dɛ fo silamɛcɛw y'o bila o kunna muso ka hakɛ fɔlɔ bɛ d'a ma waati jumɛn k'a yira k'a fɔ i ka muso min furu a ka hakɛ b'i kelen pe de kan a ka hakɛ foyi t'i ka famille ma foyi kan o y'a fɔlɔ ye ka muso ka hakɛ d'a ma i dɔgɔnin ka n'a nɛni i dɔgɔnin ka n'a jɛbɛ kiyama don i muso ka kiti bɛ ma ɲininka e yɛrɛ de la muso ni cɛ bɛɛ ka kan o la muso fana y'a lɔn i cɛ ale tɛ i cɛ ye k'a fɔ ko maa min kan k'i kɔmɔgɔ ta dɛ parce que sisan musow ɲɛna k'a fɔ ni ne banna furula cɛ ma n cɛ le ka kan ka lɔn n fa ni ba ye ayi i cɛ ka dura t'o ye dɛ n'i ka to i cɛ kɛrɛla ka bɛn o le ma a bɛ diya ye silamɛya ni badenya yɛrɛ kosɔn ka hɛrɛ k'i ka maaw ye ni ala m'o se k'a ye ko ne cɛ bannen bɛ ka hɛrɛ kɛ n ka maaw ye i cɛ ka dura t'o ye dɛ c'est par plaisir ani baraji ɲini de b'a to a b'o kɛ n'i le k'i cɛ kɛlɛ kaba k'i ka foyer lakalaya k'i la sokɔnɔyɔrɔ lakalaya k'a fɔ ko ne cɛ tɛ n fa ni n ba sama la i fa ni ba la o tɛ ale fa n'a ba ye dɛ ale ni mun kɛli ka kan a muso n'i ye a b'i bonya a bɛ se k'i kɔmɔgɔw bonya ni ala ka min se k'a ye furu yɛrɛ bonya kosɔn n'i k'a mɛn ko muso n'i ka den sɔrɔ cɛ bɛ diɲɛna ka muso natɔgɔ la k'a fa tɔgɔ la o bonya le n'o tɛ kuranna kɔnɔ hadisa kɔnɔ dura foyi t'i bolo k'a fɔ forcé le ni muso ka den sɔrɔ ko n ye den tɔgɔ la muso nana non n'a ma k'a ma kojugu foyi yɛrɛ kɛ mais an ka manden sigi ni farafinya sigi ni bonya ni karama o de bɛ an bilala o baara la parce que ko dɔw bɛ yen muso dɔw yɛrɛ ka furusa demande ka bɛn mun ma ko cɛ ma sɔn ka den tɔgɔ la ale nana est ce que e bɛ furu kalama cɛ talen ale le ka droit bɛ a bɛ den tɔgɔ la mɔgɔ la mɔgɔ min k'a diya n'a diyala ye bonya kosɔn k'i ba tɔgɔ la ka baara ɲuman kɛ bonya kosɔn k'i fa tɔgɔ la ka baara ɲuman kɛ mais o tɛ droit ye min obligé ni bɛ cɛ kan ko k'a kɛ dɛ fo ka tuɲa fɔ ɲɔgɔn ye kalimaya bonya di an bɛɛ ma ala m'o kɛra an ye sabari n'an ka furu kɛ an y'a muso kɔmɔgɔw fana bonya an ye sabari k'an to furu kɔnɔ ni muso fana ɲɔgɔn kɔ i y'i jija i y'a kɛ ala ta ala kosɔn i muso ka mɔgɔw i ka nɛni kana s'o ma o bɔ i ka nɛni na i ka bonya mɔgɔw don dɔw bɛ olu tɛ muso nɛni foyi taa se muso kɔmɔgɔw de ma n'a kɛra ten o tɛ ko ɲumanba ye an ka silamɛya sigi la dɛ adamaden ɲɛ s'i da la sɛtana bɛ se fanga sɔrɔ la cɛ ni musow tɛ furu bɛ se kalaya la bɛnbaliya bɛ se nana mais adamaden mɔnɛla ɲaɲa propos minnu bɔ f'i da y'i ka propos latanga mun na ka da ka kuma kɔrɔ ɲina tɛ k'a kɔ dɛ ele ni muso n'aw wulila ɲɔgɔn na dɔrɔn f'i ye muso ba le nɛni f'i ye muso fa le nɛni a ninnu tɛ ko bɛn t'aw ye dɛ silamɛw an y'an fɔtaw seniya an y'an kɛtaw seniya cɛw caman bɛ dama ka sila kuma min na bi ko o musow kumakan kɔrɔta ɲi m'o kan an bɛ to yan k'a lase silamɛmuso bɛɛ ma muso kɛlen bɛ k'an lamɛn furu ye fɛn ye muso y'i yɛrɛ ye ka furu kɔnɔ i tɛ kɛ foyi ye furu kɔnɔ fo muso i tɛ se cɛya place ta la ɲɛsin ma i kumakan a ma jigin cɛ kɔrɔ i cɛ a bonya i ka alijinɛ lafilɛlen tɛ i cɛ walahi a tɛ kɛ foyi ye fo i cɛ i tɛ tigɛ i yɛrɛ la k'a fɔ ko e fana mana kɛ cɛ ye fo ni cɛ ka min fɔ i fana m'o ɲɔgɔnna fɔ n balimamuso hali ni cɛ kɛmɛ k'e ta a bɛ ban k'e bila cɛ kɛmɛ b'i furu a bɛɛ la kafoni bɛ ban k'i bila n m'a fɔ dusu tɛ cɛ min kɔnɔ dɛ sinon cɛ ni ala y'i kɛ cɛ ye ka cɛ hakili d'i ma cɛ foyi tɛ diɲɛ ko muso ye jɔ a kunna ka kule a kunna muso y'o yɔrɔnin fana latanga i t'i ka furu baraka sɔrɔ ɲɛsin ma f'i cɛ la furu labato y'i cɛ bonya ani bonyali ka kan dɛ ele denw ɲakɔrɔ bɛ lɔ ka jama cɛ kunna o tɛ baara ɲuman ye dɛ tuɲa le i halala lo mais nin kana na i marasa dɛ i tɛ tigɛ i yɛrɛ la i t'a dɔn k'a fɔ ko problème ne fo i ye to nin manamana la
il a furu ɲuman ye talayla e be gonta koma wallahi billahi be gonta koma mɔgɔw natu kɔ mɔgɔ natɔ kumana n'i ye mɔgɔ natɔ furu ɲini min fɛ n'i la yɛrɛ ko ma filɛ bɛ yɛrɛ k'u yɛrɛ ma mun y'a las'i ma i ka sabaribaliya mun y'a las'i ma i ka mafabaliya mun y'a las'i ma k'a tɛ kɛ n'a tɛ fɔ ma an bamuso tɛmɛna farafinna a kɛl'o la a fɔl'o ma mɛ ninnu sabarila ka furu na ko ɲuman la an ye an janto an yɛrɛ la ka an janto an ka furu la an y'an janto an cɛw la cɛw fana y'i janto musow la an bɛ Alahu Taala deli ka an janto an ɲɔgɔn na Ala m'o kɛ la ka musow kɛ sabarila ye ka furu fana Ala m'o kɛ la tolobalaya ka bɔ silamɛmuso kelen-kelenna bɛɛ la Ala m'o kɛ la cɛw kɛlen bɛ ka min fɔ ka musow tulo kɛ tulo kunyandiw ye Ala m'o kɛ la cɛw fana bɛ Alahu Taala deli k'o kɛ o musow bilala silamɛya kɛla kɛko ɲuman na Ala m'o kɛ la Ala kana to lutugu ye ɲɔ ka denbaya kɔ kiyama don i bɛ ma ɲininka maa maa la kiyama don ni jijali de ka kan pour que o ye se dola doko ɲuman na an bɛ Alahu Taala deli lajarabili min ni Ala y'a ɲɛsin an ma bitugu ka a kɔ kɛ an ma sabari Ala m'o kɛ la an na musokɔrɔba ka Alahu Taala diɲɛ ni lajarabili bɛlɛ min b'a kan ka a ɲuman falen an ma kayira ye Ala m'o kɛ la maa minnu banna nin waati ɲɔgɔnna la cɛ n'a furumuso an bɛ Alahu Taala deli ɲɔgɔn ye kɛ hɛrɛ kan k'o sɔnɔya ani ɲɔgɔn cɛ Ala m'o kɛ la ka Ala yafa bɛɛ ma Ala m'o kɛ la ka dɔnkunaka bɛɛ ma Ala m'o kɛ la Allahumma ighfir lahum warhamhum اللهم اكرم نزلهم اللهم وسع مدخلهم اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد اللهم نقهم من الذنوب كما نقيت ثوب الابيض من الدنس اللهم ابدل لهم دارا خيرا من دارهم واهلا خيرا من اهلهم اللهم من احييته منا فاحييه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الايمان اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم كن لهم ولا تكن عليهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لجميع اموات المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانيه ولنبيك برساله وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله.